Phasal horo Chakma Ghat ban sakani tolao kwlai thwikha khoroksa borok, bini mung Nepal Debnath, patimung phasal horo Teliamura thanani Chakma Ghat amchaio. Patimungo saimankha phasal horo Nepal Debnath chuak kephek khe Chakma Ghat amchaio berai tongmani nukha amchaini lukurok. Aboni bagwino lukurokni kha kamung chuak kephekni bagwi se asiri sakani kwlai khna hwnwi patimung amchaini lukurokni mokolo kwlai khe hwnkheno Teliamurani fire service rokno rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi fire service ni adongrok bono twlangwi thangkha Teliamura bwkhaste sakham nogo. Aboni yagulo sakham nokni sak nainairok Nepal Debnath no thwikha hwnwi sakha. Patimungno twiwi srai srai khe sawi khna rwkha thwinaini buphayung. আমি তেলিয়ামুড়া বাড়িতে আইছি। আমরা চাকমাঘাটো বাড়ি আছে, আমার ভাই আছে, বড় ভাই আছে, জেঠাতো ভাই আছে। আমরা ফ্যামিলি সবাই চাকমাঘাটে থাকে, আমি একলা তেলিয়ামুড়া থাকি। তাহলে আওয়ার পরে আমি 11টা, 11:30টার দিকে চাকমাঘাট থেকে আমার ফোন আইছে যে আমার নাকি বড় ভাই, জেঠাতো ভাই মারা গেছে, তুমি তাড়াতাড়ি আইও। এটা আমি যাইতে যাইতে 10-15 মিনিট সময় নিছে। তাহলে তারা কইছে যে ফায়ার সার্ভিস নিয়ে আয়া পড়তেছে তেলিয়ামুড়া, তাহলে তুমি তেলিয়ামুড়ায় থাকো। তাহলে আমি তেলিয়ামুড়া এখানে এসে হসপিটাল আইছি, আইসে দেখি। কিভাবে, মানে মারা গেছে শুনছেন নি কিছু? এটা সবাই যেটা কইতাছে আর কি, যে হে নাকি খাইয়াও আসলো। আমার ভাই সবসময়, অনেক সময় খাইতো, মনে খাইছেও। এই চাকমা নদীর নিচে এই যে সিঁড়ি আছে না, সিঁড়ির এখানে পড়ে আছে। আপনার ভাই কি করে এমনিতে? আমার ভাই এমনি থেকে ওই বাসের গাড়িতে কাজকর্ম করে। নাম কি আপনার ভাইয়ের? নেপাল দেবনাথ। বয়স? বয়স এরকম ওই ধরেন না 48 এরকম হইব। আর বউ বাচ্চা আছে নি তাদের? আছে, এক ছেলে, এক মেয়ে আছে। Aboni yagulo cha sal diboro police ni naikolmungo khlaijakha Nepal Debnath ni postmortem Teliamura sakham nogo. Phasalni a patimungno nugwi nokni bororokni logi logi amchaini lukurokni bisingo nukjakha khakamung. Teliamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang.